Ахимикцәа рзанааҭ ишазҷыдоу еиԥш, дара еснагь ирызҿлымҳауп еиуеиԥшым амаҭәашьарқәеи урҭ ирхылҿиаауа апроцессқәеи. Убри аҟнытә ихадоуп дара аҵараан ироуа рдыррақәа апрактикаҿы рышьақәырӷәӷәара. Абиологиа-географиатә факультет ахимиа ахырхарҭаҿы аҵара зҵо актәи акурс астудентцәа 10-ҩык ирыман алшара ҳтәыла анаплакқәа рхимиатә лабораториақәа рҿы апрактика ахысра. Дара еиҭарҳәеит лабҿаба ирбаз ҳаамҭазтәи амыруга ҷыдақәа аус шыруа. Ҳапрактика раԥхьатәи амш хацыркын Аҟәатәи ауараш ҭзыжьуа азауад аҭаара ала. Лабҿаба иаҳбеит ауараш аҭыжьра аетапқәа зегьы. Иҳаман алшара ауараш ахаҭабзиара ахьеилыркаауа, уи ахьымҩаԥырго алабораториа агәаҭара. Аҩбатәи амш азы ҳаҭааит аҳҭнықалақь аҟны иҟоу агрохимиа алабораториа. Уи алабораториаҿы еилыркаауеит аӡы ахаҭабзиара, иара иалоу ахимиатә маҭәашьарқәа рхыԥхьаӡара. Аинтерес ду аҵан апрактика анаҩстәи амш. Ҳаҭааит Пицунда ақалақь аҟны иҟоу Шато Абхазиа ҳәа захьӡу ааглыхра. Уи еиқәыршәоуп зхаҭабзиара ҳараку амыругақәа рыла. Ҳаҟан иара убас Аԥсны аминералтә ҵқәа ааглыхра аҟны. Иҳаман алшара ашықәс иалагӡан иаҳҵаз атеориа апрактикаҟны ашьақәырӷәӷәара. Аԥсны аҩқәеи ацгәи ахьыҭрыжьуеи азауад аҟны. Хымԥада, ҳара еилаҳкааз иаҳбаз рацәоуп, иаҳбеит еиуеиԥшым амыругақәа аус шадыруло, иаҳҳәап, ауараш анаҟарҵо, иаларҵо амаҭәахәқәа ишаҟарҵо, апроцессқәа ԥшьетапкны ишахысуа, убри зегьы аус шадыруло даараӡа ибзианы иаҳдырбеит. Уи адагьы даараӡа ибзианы амыругақәа ахьыҟаз ҳәа иазгәасҭар сҭахуп сара, уи аҩқәа ахьыҟарҵо. Аҩы азнеишьара даҽакын, ишаҟарҵо аҭоурыхгьы ҳзеиҭарҳәеит. Ҳара даараӡа гәахәараны иҳадаҳкылеит иаҳбаз, иҳаҳаз зегьы, аԥышәара рацәаны иҳауеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳзыдыскылаз зегьы. Ҩымчыбжь ирылагӡаны астудентцәа зҭааз арыжәтә џьбара, аӡы хаақәа, аминералтә ӡқәа уҳәа ахьыҭрыжьуа ааглыхратә наплакқәа роуп. Урҭ раалыҵқәа рхаҭабзиара ҳаракызарц азы рхы иадырхәо амыругақәа рбара, изхысуа апроцессқәа реилкаара астудентцәа рзы ихымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭеит апрактика анапхгаҩцәа. Ҳара иаҳҭахуп иоуҳажьуа ахимикцәа ашкол аҿы мацара акәымкәа, анаплакқәа рҿгьы аус руларц, рҳәоит дара. Ҳа ҳаспециальность химиа, ара химиадагьы аматематика удыруазароуп, афизикагьы удыруп, ахәыҷқәа шәаны ҳа ҳахь иааӡом. Аҵара мариаӡам, аҵара цәгьоуп, аха имшәакәа иааз ҳрывагыланы, аҵара дырҵаны, нас аусура ҭыԥ аҟны ианнеилакгьы, иахьа абыржәгьы ҳахьыҟаз алабораториа аҟны исыҳәеит, ахимикцәа ҳҭахуп ҳәа, иҳамаӡам ираҳҭо. Убыс убри аганахьала уахәаԥшуазар, Аԥсынтәыла ахы аҵыхәа ахимикцәа рацәаны иаҭахуп, ара ахимикцәа рацәаны иалгаӡом есышықәса. Хԥа-ԥшьба потокоуп иоуҳашьҭхьоу ахимикцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ахимиа ахырхарҭа ҳалацәажәозар, иахьатәи аамҭазы аҵара зҵо абри акурс заҵәык ауп. Урҭ абакалавриат апрограммала ԥшьышықәса аҵара рҵоит. Цәыббрамза инаркны иазгәаҭоуп ари ахырхарҭала амагистрцәа разыҟаҵаразы апрограмма алагалара. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.